Was haben Broke die Boys zu sagen? Was ist die Wahrheit hinter die 2 by Worlds? Was erwartet uns in diesem wundervollen Video? Rein da! It's definitely a bit strange to have like the Worlds be in the LEC studio. I think it still feels like Worlds because obviously we are at the hotel and like we see all the other teams from all around the world. So you definitely get to experience all the different teams coming to Europe. Worlds being in Europe again is nice because we don't have to travel very far. So I like that aspect, and the food is the same. You don't have to deal with this getting used to the environment, travel stuff. Like we don't have to do the jet lag thing, getting used to the jet lag, getting used to the food, getting used to like the training we do in the morning as well. Chef, wie nennt man dieses Studentengame? Food, getting used. Ihr hat's ja schon mal gesagt, es war irgendwas mit nicht Bierpong, nicht Bierball, irgendwie so, was Bierball oder so? To like the training we do in the Jiggly-Ball? morning Spike-Ball, as well. okay. Dann ist Zuständnis, das kenne ich. Flunky-Ball. So we use these masks. I don't have it on me now, but we use them to just be more careful, make sure we don't get sick, because last Worlds we did get sick, and usually we're a team that gets sick during international, so we just make sure to avoid that. Das ist so ein Standardding, wenn du viel in der Arena bist und generell viel unter Leuten und die G2 spielen ja auch eine Menge Verpflichtungen danach mit Meet and Greets und Bilder machen und so. Du bist eigentlich immer krank bei sowas. Also ich hatte auch wenn du so von der Gamescom kommst, nach München war ich auch krank und danach auch krank. Das passiert irgendwie zu oft, wenn man, also nicht vorsichtig, deswegen mit den Masken eigentlich eine kluge Idee. How I prepare myself for Swiss from on stage. I mean, it's always very chaotic, very deadly, you know, like these Swiss games, especially first ones, which is only a best of one. So we drew Pain in our first match, and it's definitely a team that we've been looking at in the planes, and we need to watch out about just like underestimating them and just getting sucked into the chaos. I think as long as we play our game and keep the game states in ways that we like, then I'm sure we can take them down. I think the biggest thing for me and for us is probably just not to disrespect them, because I think they are a good team, and I think we should just focus on ourselves. I think don't really care about the opponent. It could be Pain, it could be Genji. I think we just have to treat them equally and just play as good as we can. And G2, of course, the hometown favorites. They're getting a big cheer from the crowd. The G2 chants are coming out already. You want to have your number one team representing well. Still Tempest needs a hit for the last breath, but Karaoke. Und es war auch ein gutes Game. Das war ja auch gegen Brasilien irgendwo zu erwarten. The ulti we talked about quickly disengaged from G2. War so crazy, wenn man zurückblickt, though, wie anders und wie die Meta sich entwickelt während Worlds immer, ne? Weil wir hatten am Anfang noch sehr viele AP-Jungler, auch viele Maokais. Skana war gar nicht so präsent. Durch die erste Toplane eine absolute Ausnahme. Und das war auch an dem allerersten Spieltag der Swiss Stage das einzige Spiel ohne Lane-Swap. Aber deswegen ist mir das Game so richtig cool in Erinnerung geblieben, weil ich gehofft habe, dass wir doch nicht so viele Lane-Swaps sehen würden. Aber dann haben wir sehr viele Lane-Swaps weiterhin erblickt. Ja. Jhin wurde auch permanent gespielt. Und das hat sich dann auch im Laufe des Turniers verloren. Ansonsten auch Aurora, Yon sind offen, die dann die ganze Permaband waren. Also ja, also wie wild, wie World sich halt immer entwickelt. Know that now they have the turning play. The last breath is going to be the last hit for Wiser in this fight, as they'll just take everything in the kitchen sink. A good punish from G2. Mickey all inning on this. Now Jitan has his ulti and flash available, but they just want to pull it out. Ignite is so strong, and the fourth shot would be even stronger. Curry needs to protect Jitan. Das war krank, dass es hittet. No, I will not go against Fields. Smolder! Okay, I have now. To play in. It's a clean entrance for EU's first. Oh my god, baby! The brothers! The brothers! Open us up with a 1-0 start. The end of Swiss Day 1 could not be more clean. Ich weiß, was du meinst, Mustache. Du hast davon nichts geschrieben, was getimeoutet wurde oder so. Du beschwerst dich bloß über irgendwas. Ich weiß nicht wirklich warum. Niemand hat irgendwas gesagt.
Hey Moniro, grüß dich, Bro. Wundervollen Tag mit der Ruhe nach dem Sturm. If you craft a good match with Ivor and the tank top, hopefully a good scaling bot lane, we will have a 4-5 probably. If not, we will have config AD. It's just gonna be good. Like, we're gonna have a good comp. Are we gonna win the game? That might be depending on what they play, but we're gonna have a good comp. This team has been together, as they said yesterday, for over 650 days. If they could beat HLE, G2 are not just here to show up and then shut up, which would facilitate that conversation of the best Western team. Mickey's done a bit of damage. Peanut still not hit away. He has to flash over. Hang on. G2 are throwing everything into the wayside, and it might stick. They get the support. They then get Peanut. They punish Hum alive. Trying to dive top. Broken Blade. It hits Mickey. Front lining for an engage. Shattering Strike. He gets out. Mum called in a little bit early. Hunt Summer zoned out. Peanut's ult not hitting. Broken Blade does. Broken war so online während Worlds. Es war so geil. Broken Blade war richtig Hoffnung für westliche Toplaner. Und es ist nicht Standard, dass westliche Toplaner uns Hoffnung geben sollten, weil wir haben es sehr oft gesehen, dass vor allem die asiatischen Toplaner herausgestochen sind, weil sie halt auch am meisten isoliert dich halt vorführen konnten und so. Und Broken ist echt ein hell leuchtender Stern. I can play sleep, by the way. I might do it. Yeah, it's okay to do it. Very much good. How many people? Fabs tried every trick in the book, but Yike, the last man standing against the LCK first seed. It's just a wave that is going to wash over the base of G2. These are lessons we've learned. The Lilia and Mega brain type of carries. We learned this lesson. It's the reason we stopped playing Lilia. We have a lot of people calling for Ashban 4-5 because I know they're just going to get bot push and we're not going to be able to do our invade strat. People are calling for it and we're not seeing it. We need to see what's actually important. I think if their tank jungles just had nicking where we're playing Lilia from behind against ranged champs and hypergrays, I think it's just shit game from minute 0. I really do. We need making this Lilia, this running hate. Bibbo war diese Worlds auch krass. Bibbo war sehr krass, aber anders als Broken Blade. Also Bibbo war vor allem krass in Champ Select und in Teamfights und wurde teilweise in Lane komplett gegappt. Und er hatte einige sehr kuriose Rookie-Fehler, wo halt die Wave nicht korrekt bounced und dann gedived werden konnte, nachdem er sehr viel Jungle-Hilfe hatte. Also das war der Broadcast-Tag, glaube ich, mit Grabs, ne, wo wir das kommentiert haben. Und wir waren beide schocked davon, wie Bibbo halt einfach sich Angreifer macht, nachdem er viele Zuwendung bekommen hatte von Inspired. Aber trotzdem war Bibbo auf jeden Fall ein starker Spieler während Worlds, vor allem von behind. Na, lass Bibbo Laning Phase ein bisschen besser spielen und der Typ ist eine absolute Maschine. Fucking life being, why am I playing this talking dog champ? And that's what I think is the issue. Okay, we should ban Ashe. I think we should play winning bot. I also think we need to get Kalista on our team if we're going to play these types of games with carry jungles. Those are the games we win, right? We always going to feel like we can never win a 5v5, and then after that, all the games is very weird. For example, this game, they just permanently kept brown mid, so Smolder just chilling, right? And then the rest of the game was just Smolder and the gang walking around, and then Rel trying to find crazy shit on site. And I think we can really find a better way to play these games just by planning. G2, as they focused on improving the mid game, which we see, they find good fights, they play the map well, but their early game has still been a point of discussion. And it can be very difficult to come back against a composition like Huevos. Not going to be at a very high level early on. Ah, Broadmet war so geil, Mann. Nice trades, maybe really good trades. Oh, nice. On me! Hanzo trying to follow, but Xiao Broken Blade hat den Pick bei Worlds Debüt, das ist ein Wort auf Deutsch, mit dem am Ende Faker das Finale gewinnen sollte? Broken Blade Genius? Still alive! Light still standing, one bullet, the first static reset! Light ready to take over a 4-shot. There's Yahoo trying to get out. It's a close battle. It's a back and forth. Light, can he get it done? He's getting lower and lower. He needs to reload. He's got 4 shots. There's 3 opponents. If he can find the kill, the math might work in his favor. Coming in, Caps finishes it with the wind-up. Xiaohu versus the world now. Desperate to get the rocket jump reset. He's going to get one, but he will go down. It's a close fight, but G2 take it in the end. G2 will take down Weibo. Alter, Han war live und Weibo back-to-back.
would be So sexy that window. Gen G and BLG is the strongest, right? Everyone in the entire world is probably thinking that right now. I'm excited to play against teams like Gen G, BLG, T1 as well, especially because of Zeus. So yeah. Okay, we are ready. You can start exchange. Yeah. Süß. Maybe you can do like a fist bumping or something. Good idea, good idea. Süß. Me? Yeah, they're scared? They're a bit scary, you know? I'm a bit scared of top esports. I'm gonna hide behind BB, you know? The third time this year we see T1 and G2 go on to the Rift in a series. Can G2 make it third time lucky? Und das gegen diesen Gegner, ey. Junge, die Draws. Die Draws. Immediately move bot, gets bot one, covers there in the mid play for Caps too, and now you're in a position where you've a bit of a nice 8 CS lead for yourself. But Send it played in. Kemi's gonna have to flash away on Summer. One more adoration for Hans Summer on his Draven. Faker's build not only is it very burst heavy, but it's also very far ahead. Oh, never mind. Into the shockwave, they look for Gumayushi. He doesn't have the flash, and they will find him. Another hook's gonna land onto Ona as the chase continues. Zeus coming in with the explosive cast though, and G2 have to be careful because TP coming in from Faker. Mickey dodges away from the explosive cast, pulls carrier in, the charm goes wide on Summer. Still cleanses just in case. The Nexus towers fall, and T1 will go one game away from Paris and quarterfinals. The charm goes. Wir wollen ja schnell mal Fetchito loben, für das wir auch FlyQuest oft und viel gelobt haben. Ja, bei FlyQuest war ja der primären Aspekte, die immer wieder zur Sprache kamen, dass sie halt ihrer eigenen Identität treu bleiben und nicht sich anpassen wollen an Korea, China, sondern ihr eigenes Ding durchziehen. Und G2 hat das auch getan, vor allem mit Nocturne Oriana, was sie ja nicht geklappt hat, sind wir mal ehrlich. Nocturne Oriana war der Part, der halt nicht funktioniert hat. Aber auch solche Charaktere mit Confidence einzuloggen, wie halt vor allem Hans Summers Draven, fand ich sehr, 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 sehr geil zu sehen, weil sonst besiegst du halt ein Team wie den amtierenden Weltmeister nicht, wenn du versuchst, das gleiche Game einfach nachzuahmen. Und ja, Jin, Nocturne und so haben auch eine gute Reaktion Richtung Nocturne, kannst vierten Schuss blocken, kannst im Dunkeln kann Jin nichts machen, kann nicht sehen, wo er hinschießen muss, etc. Und die Back damit gewonnen hat. Also einige sehr geile Ansätze und das Game oder die Series hat ja auch winnable Elemente gehabt, obwohl man schon gesehen hat, dass T1 nicht umsonst ein fucking Titan ist, right? Definitiv. I think we're actually playing quite well, other than that. I think we're winning in the grub fight. If you don't get up there, we're mega acing. Got the combo off multiple times, got 2 big shutdowns, kept the gold close. I just think it's like from gold distribution and draft, it's just hard. I think if we want to run Ori Nocturne, we should probably ban Skarner, and we should probably pick Nard to block more tanks. No. I think it has to be that. And then they will go Jax, and I don't know if it's going to be easier for us to play, but if we want to play Ori Nocturne, here we can. I think it's more they're going to try and get control of the mid wave first. I think you're looking for the hook, there's the charm. Deadly push going in, Ona, look at that back line, the solar flare, his 2 paranoia coming out, Ona can't go in with the engage. Zeus now locked out, pops a stopwatch to buy himself a little bit of time, he's feared though, the shot. Oh, das Game war so winnable, Mann. Goes in with the cease and desist, the Guardian Angel still sitting on Ona's shoulders, will bring him back to life. Broken Blade with a good double R into the wall, Ona trying to get back in with that shield from the Vault Breaker, but he will fall. Baker can't escape Broken Blade. Gumayushi now trying to dance his way away, but then the eyes are on carrier for G2. They're looking for one more, Gumayushi will have the fleet, will have the move speed from this Jin. The Super's pushing in the top side. G2 have control of the river right now. Solar flare, Hans Summer only slowed. But Caps is the one they dive into and immediately assassinate him. Caps is swimming with the fishes and Hans Summer is gonna join him. T1 immediately pounce and G2 don't know what hit him. You got a GA on Gumayushi. Das war eines der besten Games der Worlds. Also es war auf jeden Fall ein absoluter Banger. Von beiden Seiten mechanisch hoch auf hohem Level performt. Makroebene war gefühlt bei beiden Teams nicht so krass, wie dann T1 sich noch gesteigert hat im Laufe des Turniers, right? Aber es war ein Qualifying-Match nach Paris. Und das war so greifbar für G2, den Weltmeister zu besiegen, aber wow, ja. You got Faker with the Spirit Rush, the curtains open. I don't think G2 is getting a second act. The dive onto the backline by Yike, but immediately he does assassinated on the back. And T1 are just ripping them to shreds. T1 absolutely melting G2 under their Nexus towers. Wenn man jetzt danach halt BLG nicht ziehen würde, sondern halt jemanden, der nicht der chinesische Meister ist, der ins Finale einziehen wird, sondern vielleicht Liquid oder so, wäre halt geil. Na klar, muss man alle besiegen, bla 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 bla. Aber deswegen fühle ich halt nächstes Jahr das neue Turnier, ihr habt es vielleicht schon gehört, aber nächstes Jahr gibt es im
nach dem Wintersplit ein krasses neues internationales Turnier, das in Korea ausgetragen wird. Das heißt First Stand. Und das ist ein Fearless Draft, also das beliebte neue Format, wo halt kein Champion die Kluft zweimal betreten darf. Jedes Game ist neue Charaktere geführt und gespielt werden im Best of 5. Und das ist Single Round Robin, alle spielen gegeneinander. Also es garantiert, dass wir Europa gegen NA kriegen werden, weil das hatten wir bei diesen Worlds gar nicht. Und das ist schon ernüchternd, wenn wir halt bei jedoch einer raren Anzahl an internationalen Events halt nie Europa gegen NA kriegen. Das wird halt bei First Stand garantiert. Das wird, glaube ich, eines der coolsten Sachen nächstes Jahr. Sowohl die ganzen neuen LEC-Kader, die dazugekommen sind, die ja sehr competitive aussehen und sogar vielleicht die Tour bezwingen können, nicht nur herausfordern. Mit halt so selbst K-Corp, die ein krasses Team aufstellen und allem sowas drum und dran. Und natürlich dann halt Fearless Draft im Winter in allen Regionen als Vorbereitung zu dem Fearless-Event in Korea. Also es wird schon nächstes Jahr, glaube ich, sehr, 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 sehr cool werden. I don't know, what I felt from all of you is like you were ready the moment you went into stage. T1. That's how I felt T1. So that's good. That was really good. So I think that's important for you and your careers to understand, to take in your hands what you need in order to be ready for competition. There were definitely, I think in terms of comms, like I think there were many good things. Sometimes there were maybe a little bit overload of stuff, especially second game. Obviously this sucks, right? And it's fine to address it as like that. But right now what we need to do is to recover and rest. Physically, mentally. Sleep, drink water. For some of you, soup. We still need to get healthier. Letting go the frustrations, and that means as well to maybe talk to each other. And the second step will be to reinforce and take with you the learnings from today. Hey. Wieder Jiggly Ball. Nee, wir haben den Spike Ball. Play that shit, bro. It's fucking free. Location League, wo in Berlin sind die? Don't want to see the flip. Gonna run out soon. Here gets the TP. Have they got what they want? Managing to get two over the wall. Caught unawares. Overconfident plan for the 50-50, but now G2 need to get the fall. They cannot let Shun into that pit. Caps stealing away the Nico ultimate. Mini Nar there. It should belong to G2. The follow-up for Broken Blade. Ulti there. The combo in game 2 to solidify their lead to take down BLG, but Bin's not done yet. Shun's not done yet. Finally, he will fall. Hansama popping off in the fight to finish the job. A double for the Ezreal. Bin now at the wit's end makes that 1v1 that much easier if he can find it again, but they don't even want to wait for the objective. Elk forced to go into the air. The flashback is clean, but the wind wall stops the feathers from being pulled through, but he holds on to the cooldown for a moment, but it's Yasuo in the midst of everything. Broken Blade. Knight now going to be in trouble. The stolen ultimate taken away. Mid laner gone. The bailout not enough. On with a hostile takeover. But it doesn't do anything. Crucially, G2 pushing in to end the game right here, right now. Bin responding just in time. My Once region. the base fall, can he make the difference on running? Knock up there. Caps gold into the BLG base. Hope ignited for the LEC as Bin falls. As it'll all come down to a single game to decide who will make it to the Swiss stage, the bracket stage, excuse me. The last day of Worlds was a roller coaster. You don't know how you're going to end it, but you know you're going to end it. Ein einziges Game, smiling really hard or probably crying. And the opponent was tough on that day. It was BLG. And game 1 was a disaster. The draft was not good. We were not happy with it. So we went for the other plan, and the other plan worked really well. Which gave us our first win versus BLG for the last weeks. We're like, let's go, they can bleed, you know. And then we go into game 3. We're happy with the draft. They can bleed, you know. Die Homies, Niki und Trimax. Ich habe gerade vorausgezoomt, weil ich vergessen habe, dass das der gleiche Tag war. Weil der letzte Tag waren ja 9 Games. Wir hatten ja 3 Best of 3s. Und für die ersten beiden habe ich die beiden Bros ja eingeladen. Und es war auch kurios, weil Chat hat immer natürlich eine Meinung. Und jeder Gast ist ja immer ein gewisses Risiko einzuladen. Und ich hatte, glaube ich, bei Trimax und Niki so viele kontroverse Kommentare wie noch nie, dass ich nicht zu Worlds einladen soll. Und dann, nachdem die beiden Homies da waren all die Kommentare weg und alle waren mega happy. Alle waren so, oh krass, war voll geil, die Jungs hatten eine geile Energie, teilweise Fragen gestellt, die ich mich gar nicht getraut habe zu fragen. Oder das war das Feedback auf Discord, dass Leute das gemeint haben, dass sie auch mal halt einfach, sagen wir mal, dümmere Sachen nachgefragt haben oder halt Sachen, die der Hardcore League Pro nicht kennt, aber die trotzdem auch Leute im Chat nicht kennen. Mega geile Vibe, ich habe deren Passion und Energie extrem gefühlt.
Gerade Niki kannte auch alles auswendig, basically, an historischen Fakten. Auch wenn ich mal so für League spielt, ich konnte ihn jeden Weltmeister zu jedem Jahr fragen, und er wusste direkt Bescheid. Fand ich sehr, sehr krass. Die beiden waren eine harmonische Energie und es hat mir richtig Spaß gemacht. Und ja, ich fand es auch geil zu sehen, dass dann diese Resonanz im Chat sich geändert hat. Denn ich weiß ja, woher die Resonanz im Chat kommt. Das ist von den Marquee-Highlights über Trimax, wie er Schiff Strobe flamed, wo er halt ziemlich unsympathisch wirkt. Die haben halt eine andere Art der Freundschaft, wo das halt geht. Aber im Cast fanden die beiden extrem geil. Und danach haben die noch gechillt in der Arena und dann die 2 gegen BLG geguckt. Geile Homies. Sweete Dudes. Gave us our first win versus BLG for the last weeks. We're like, let's go, they can bleed, you know. And then we go into game 3, we're happy with the draft, and then we fight, and we get ahead, and then maybe we get a bit too excited, and we stay a bit too long at this Nash, and then you have this big team fight at the end, and Hans believes there's a bug, but there's not a bug, but maybe it gets a bit too much in his head. Elk, on the other side, played his Was hat er genau gesagt? really well, destroyed us. But there's not a bug. But Pretty sure I couldn't press E. Ja, darüber haben wir auch viel geredet. Das war der Part von meinen Worlds Cast, mit dem ich am unzufriedensten war. Denn ich habe zuerst emotional reagiert als G2-Fan und erst danach analytischer. Und es war nicht komplett terrible oder komplett schlimm. Und wir haben es auch direkt alles aufgedunst. Wie sagt man hier? Wir haben uns Replays angeguckt und dann gesehen, der Replay war einfach an Samas Schuld und alles war korrekt. Alles war gut. Aber das hätten wir auch einfach direkt machen können. Der hätte ich ein bisschen besser reagieren können. Ja, das war absolut crazy Situation, ne? Dass da halt wirklich perfekt Silas Sonjast, Rumble Sonjast, dann die Speere auf Silas ausgelöst werden, Hans das nicht mitkriegt, keinen schweren Reset bekommt, dann nach vorne rennt, keine E hat, dementsprechend keinen killen kann, dachte, das ist ein Bug, es wird gepaused. Und Elk macht davor natürlich einfach einen fucking Pentakill, basically. Crazy Moment. maybe it gets a bit too much in his head. Elk, on the other side, played his Israel really well. He did. Destroyed us. And then you have to go into this break of like 20 minutes. They did a better job, obviously, and they closed the game 2 minutes after, which is super anticlimactic. Ja, fairerweise nach dem Fight, was los, der Losing Play war der Nash. Aber wenn man da auf die Ults vielleicht wartet oder einfach Nash durchzieht und rausgeht mit der Rice-Ult. Das haben wir auch ganz viel reviewed. Ne? Die hätten, wenn sie Nash durchziehen, mit Rice einfach rausholen können. Es gab eine Menge Plays, das zu machen nach der Pause. Die Pause war zwar bitter natürlich, aber man hat ja selbst gepaused, weil Hans Hammer dachte, war ein Bug, war kein Bug. Kann er auch nichts für, hat es halt nicht besser gewusst in der Sekunde, right? Und BLG hat einfach verdient gewonnen. Es ist am Ende, was ist. Die haben sich zu Recht 2-1 durchgesetzt. Und sind dementsprechend nicht nur ins Viertelfinale, sondern auch ins Halb- und ins Finale gekommen. So you don't even have time to realize, you know, after this long game, you're in the middle of it, and then there's a pause, and then it restarts, and it's gone. And that's the end of your year. And at the end of 2 years, you know. Ein 2-Jahres-Projekt ist zu Ende gegangen damit. I want to say I'm very proud of everyone. I think if you look 3 years back and you take each and single person in the room, you can see how big the difference is and how much each and every single one of them. Hier ist so ein insaner. Very proud to be. Like, der Typ ist einfach geil. Ahnung. So ein großer Bruder und Team. To work with you guys. I think this was very amazing. Mann, ey. Bibi. Oh, Mann, Bro. I mean, it sucks, you know. I think we could have made it so fucking far. Oh my god, my fucking voice as well. It's okay. But I think like we were so much better this year than last year. And it just sucks, you know? It sucks that we couldn't make it. Once we left the room, the future already started and pushed us into 2025.
it was a long day. It was a sad day. And it was the Kleiner last als day. 3. Tolles Video mit einer Menge Einblicken von hinter den Kulissen. Und natürlich gerade das Ende mit einem Team-Captain und einem unglaublich starken Spieler, der nochmal das Team aufbauen will. Und dann natürlich auch, er weiß der Zeitpunkt schon, dass natürlich ihr Run jetzt zu Ende ist. Das 2-Jahres-Projekt war ja allen schon vorher auch klar, dass danach das Roster nicht so zusammenbleiben würde. Und jetzt wissen wir auch schon die Änderung. Und Broadblade so zu sehen ist, also ganz ehrlich, ich liebe es, dass er weinen muss von sowas, weil die Passion und die Energie und dass es ihm so nahe geht, spricht halt für solche, halt einfach Liebe zum Spiel und Liebe zum Wettbewerb, was auch der Grund dafür sein wird, warum er halt bei Worlds der beste westliche Toplaner war und auch der beste Spieler in G2. Ja, natürlich hat es auch negative Konsequenzen, wenn du verlierst und dann fühlst du dich halt scheiße, aber dass du dich scheiße fühlst, ist ja irgendwo was Gutes für deinen Wettbewerbsgeist, right? Ich wünsche Broadblade alles Gute fürs nächste Jahr. Und hoffen wir, dass die Tour abliefern kann. Who knows? Denn nächstes Jahr wird die Competition LEC ja krass sein. Das heißt, es sollte die Tour auf nationalem Level schwerer fallen oder auf regionalem Level in Europa, nicht nationalem, regionalem Level in Europa. Aber insgesamt sollte es ja was Gutes sein, wenn die Region stärker wird. Haben sie endlich den Trainingspartner, den sie immer haben wollten. Und dann gewinnen sie halt vielleicht nicht alle 50 Milliarden LEC-Titel und dafür nur 12. Und trotzdem haben sie dann insgesamt ein stärkeres Team für die Weltmeisterschaft nächstes Jahr in China. Wie sieht das neue Roster aus? Aktuell Broken Blade, Caps, Hansama bleiben. Jungle, Skewmont, der BDS Academy Jungler, der EU Masters in München gewonnen hat. Und Labrov von BDS Main Team. Und das Roster ist aus meiner Sicht, haben wir schon auch das öfter drüber geredet, es ist nicht wirklich ein Upgrade. Wie Skewmont das quasi gleiche Position der Yike vor ein paar Jahren war. Einfach ein extrem krasser Rookie-Jungler, der sehr gehypt ist und aufsteigt. Und das Team auf jeden Fall besser machen kann, wenn alles funktioniert. Wenn es klappt, halt geil. Wenn nicht, dann who knows. Und Labrov aus meiner Sicht wahrscheinlich nach aktuellem Stand regional, kontinental besser als Mickey. Aber bei Worlds hat Mickey den höheren Peak so einfach mal dumm rausgesprochen als Faustregel. Von daher, not really sure, ob das G2 besser machen sollte. Bin ich nicht ganz sicher.